Sí. Anitopi. Hoy me encuentro en la selva, pero tengo un poco de miedo porque en la selva hay muchos, pero muchos animales. Y tengo miedo de qué animales pueda encontrar el día de hoy. ¿Qué te parece si caminamos juntos y descubrimos qué animales hay en esta selva? Vamos a caminar. Ay. ¿Escucho algo? ¿Tú escuchaste lo mismo que yo? ¿Qué suena? ¿Eso qué es? Abuelo Toti, tengo mucho miedo. Dani, acabas de escuchar un león. El rugido del león se puede escuchar a más de 8 kilómetros de distancia. Aunque a los leones se les llama el rey de la selva, en realidad ellos viven en sabanas y no en la selva. Las leonas son las que les gusta cazar y encontrar la comida. Los leones son muy dormilones, pueden dormir hasta 20 horas al día. ¡Ja! Me gustaría ser un león y dormir todo el día así. Sería muy gracioso ser un león. Los leones viven en manada. La manada es su gran familia. Hagamos como el león. ¡Bien! ¡Eres un gran león! ¡Wow! Ahora quiero caminar a ver qué otros animales encontramos. Tienes que prestar mucha atención y concentrarte a ver qué otro animal podemos oír. A ver. ¿Escuchas? ¿Puedes escuchar eso conmigo? ¿Qué es? Suena como... ¡Oh no! ¡Suena como una serpiente! Muy bien, lo que estaban escuchando era una serpiente. ¿Sabían que las serpientes pueden comer animales muy, pero muy grandes? Más grandes que su cabeza, ya que tienen una boca muy flexible y pueden abrir su boca así. Las serpientes son muy dragonas. A las serpientes les encanta sacar siempre su lengua para oler y encontrar todo lo que hay a su alrededor. Las serpientes pueden vivir en la tierra, pero también pueden vivir en el agua. Y algunas son muy inofensivas, pero ten cuidado, porque hay muchas serpientes que son malas, venenosas y pueden hacer mucho daño. Cuidado, si ves una serpiente, no la toques. Recordemos cómo hace la serpiente. Puedes hacer así con tu boca. Juntas tus manitos así, te mueves un poquito para un lado y para el otro y haces conmigo. ¡La serpiente! ¡Ay! Pero vamos a ver qué otro animal encontramos por aquí. ¡Wow! ¿Escuchas? ¿Puedes escuchar eso conmigo? Suena como un cocodrilo. Acabaste de escuchar un cocodrilo. Los cocodrilos tienen más de 60 dientes. ¿Pueden creerlo? Tienen muchos dientes y pueden nadar súper rápido. Su cola es un motor en el agua. Gracias, abuelo Toti. ¿Puedes intentar hacer conmigo como un cocodrilo? Pones tus manitos así y aplaudes. Y suena algo así como clap, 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 clap. El cocodrilo. Clap, clap, clap. Esta es una boca muy grande de un cocodrilo feroz. Clap, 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 clap. El cocodrilo. Vamos a ver qué otro animal encontramos por aquí. Intenta escuchar. ¿Escuchas? ¿Puedes oír eso? ¡Ay, no! ¿Qué es? Suena como... ¡un mono! A los monitos les gusta mucho rascar su cabecita y su barriga y hacen algo así como... ¿Puedes
hacer un mono conmigo? ¡Bien! A los monos les encanta jugar y hacer muchas, pero muchas travesuras juntos con sus amigos en los árboles. ¡Ay, no! ¿Escuchas eso? ¿Qué es? Suena muy fuerte. ¿Qué es? ¡El gorila! El gorila junta sus nudillos así y hace algo como... Puedes intentar ser un gorila conmigo. Juntas tus manos así, las pones en tu pecho y haces... ¡Somos gorilas! Sí, lo que acabas de escuchar es un gorila. Muy bien. Ellos se golpean el pecho para impresionar a los demás. Comen hojas, frutas y plantas. ¡Ay, no! ¡Ese sí me dio mucho miedo! Suena muy, pero muy fuerte. ¿Qué será? ¡Y pisa muy fuerte! ¡Es un elefante! ¡Ah, unos elefantes! Muy bien, ellos pisan demasiado fuerte y tienen una trompa muy poderosa para respirar, oler, beber y saludar. Animales terrestres más, pero más grandes del mundo mundial. Y ellos tienen una super memoria, nunca se olvidan de nada. Y cuidan mucho de toda su familia, sobre todo de sus bebés elefantitos. El elefante tiene una trompa muy, pero muy largo. Y hace algo así como... Además, los elefantes tienen unas patas muy grandes y pisan muy fuerte. El elefante. ¡Wow! Gracias por acompañarnos a este viaje por la selva. Hoy me he divertido mucho. Espero que nos veamos en un próximo viaje. ¡Adiós! Piso fuerte en la selva, pum, pum, pum. Voy marchando en la selva, zum, zum, zum. Y en el camino yo me encontré. Ruge fuerte, ruge. Piso fuerte en la selva, pum, pum, pum. Voy marchando en la selva, zum, zum, zum. Y en el camino yo me encontré una serpiente. Cero pisos sin parar. Piso fuerte en la selva, pum, pum, pum. Voy marchando en la selva, zum, zum, zum. Y en el camino yo me encontré un cocodrilo. Clac, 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 clac. Abre grande su bocón. Clac, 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 clac. Piso fuerte en la selva, pum, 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 pum. Voy marchando en la selva, zum, zum, zum. Y en el camino yo me encontré un monito. Salto sin parar. Piso fuerte en la selva, pum, pum, pum. Voy marchando en la selva, zum, zum, zum. Y en el camino yo me encontré un elefante. Pisa fuerte como un tambor. Boom. Eso nos encontramos hoy en el cielo. Vamos a aprender sus nombres, sus colores y algunos sonidos. ¿Qué tal si empezamos? ¡Ah! Pero mira, ¿qué hay ahí? Es una paloma. Paloma. La paloma puede ser blanca o puede ser de color gris y dice algo como cu, cu,
Y levanta su pecho así. La paloma. Paloma, paloma. ¿Puedes hacer conmigo como una paloma? La paloma. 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 ¡Wow! ¡Mira, Dani! Ahora hay por ahí un animal muy chiquitico. Se llama el colibrí. El colibrí es muy pequeño y tiene unos colores súper brillantes. Verde, azul y rojo. Sus alas hacen un sonido muy rápido así. Se llama el colibrí. Colibrí. ¡Colibrí! ¡Perfecto! Pero mira, qué colorido es ese animal. ¿Cómo se llamará ese animal que tiene tantos colores? Ese animal que tiene muchos colores se llama el loro. El loro por lo general es verde, pero también tiene un poquito de rojo, un poquito de amarillo, un poquito de azul. ¿Y saben cómo hacen los loros y qué hacen los loros? ¡Los loros pueden hablar como nosotros! ¡Claro que sí! El loro puede hablar como nosotros. ¿Sabes cómo hace el loro? El loro hace así. ¿Puedes intentar hacer conmigo como un loro así? Y repiten todo lo que nosotros les queremos enseñar. Hola, Coca-Cola. Hola, hola. ¿Cómo estás? ¿Cómo estás? Hola. Hola. ¿Cómo estás? A ver, hola, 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 hola. Saluda a tus fans. Hola. Hola, ¿cómo estás? A ver, hola, hola, hola. Hola. Hola, hola. Hola, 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 hola. Señor. A ver, canta. ¡Qué gracioso es el loro! Los loros pueden aprender a hablar como nosotros. El loro. Loro. A ver, hagamos de nuevo como el loro. ¡Rup! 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 ¡El loro! ¡Bien! Se hizo de noche y en la noche aparece un animal que es muy misterioso. Se llama el búho. El búho es de color marrón y vive en los árboles y hace un sonido así. ¿Qué tal si repites conmigo cómo hace el búho? El búho. Búho. El búho puede mirar en la noche y observar todo así. Así miran los búhos. Son un poco serios, ¿verdad? El búho es un poco serio y un poco misterioso y sale siempre en la noche. El búho. Búho. Pero mira qué animal tan grande, tan fuerte y tan hermoso. ¿Qué será? Es la señora águila. La señora águila es de color café, con blanco, un poquito de negro y es muy hermosa. Recuerda que se llama águila. ¿Puedes decir conmigo águila? Águila. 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 Súper grande. ¿Qué tal si volamos como el águila? Muy alto. Somos unas águilas hermosas, poderosas y fuertes. El águila.
Águila. Águila. Terminar. Mira qué hermoso. ¿Qué es este animal que hay por acá? Se llama la mariposa. Mariposa. La mariposa tiene muchos colores: azul, amarillo, naranja, rojo. Hay mariposas de todos los colores y son tan lindas, tan suaves y tan delicadas. La mariposa. Mariposas. Adiós, mariposas, que vuelan muy rápido. Vamos a volar como mariposas. Las mariposas. Mariposas. ¡Wow! Pero qué divertido, amiguitos. Hoy aprendimos muchos animales que vuelan, como la paloma, el colibrí, el loro, el búho, el águila y la mariposa. Ahora que estamos en el mar, vamos a conocer muchos animales que viven aquí. Hola, yo soy el abuelo Toti. Y el día de hoy vamos a bucear todos juntos. A ver, respiramos hondo y blup, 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 blup. ¡Muy bien! ¡Wow! ¡Miren! Aquí está el pez. El pez. El pez nada así. ¿Puedes nadar así conmigo como el pez? El pez. Y el pez también hace su boquita así, como si lanzaras muchos besitos. El pez, vamos a nadar como el pez. Pez. El pez. Hay peces muy grandes y hay peces muy pequeñitos. Grandes y pequeños. Grandes y pequeños los peces. ¿Pez grande? ¿Pez pequeño? ¿Pez grande? ¿Pez pequeño? Muy bien, los pececitos hacen algunas burbujas así. ¿Pueden hacer conmigo? ¡Súper! ¿Pero qué estamos viendo? Hay algo por ahí que se mueve así. ¿Qué será? ¿Sabes cómo se llama? Se llama el pulpo. El pulpo. El pulpo tiene 8 brazos. 8. Vamos a contarlos juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tiene 8 brazos. 8 brazos. ¿Qué tal si movemos los brazos como el pulpo? ¿Así? Mira, así es el pulpo. El pulpo es como si bailáramos una linda canción. El pulpo. Nadar, nadar como el pulpo. Nadar, nadar como el pulpo. Tiene muchos brazos. Tiene 8 brazos y baila así. Soy un pulpo, sí señoras y señores. El pulpo. ¡Wow! Mira, hay un animal muy pequeñito y es súper especial. Se llama el caballito de mar. Caballito de mar. Caballito de mar se mueve muy despacio, como bailando en el agua. Caballito de mar. Caballito de mar. ¡Oh, sí, es un hermoso caballito de mar! Vamos a hacer el caballito de mar anda como haciendo unas ondas. Es muy pequeñito. Pequeño. El caballo de mar es pequeño. El tiburón es grande. El caballo de mar es pequeño. Grande, pequeño. Grande, pequeño. Grande, pequeño. Grande, pequeño. ¡Atención! Atentos que ahí viene el tiburón. Dun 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 dun.
cabeza. ¿Podemos hacer como el tiburón, Dani? ¡Claro que sí! Ponemos nuestra aleta sobre la cabeza y andamos como el tiburón. Tun, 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 tun. ¿Puedes hacer como un tiburón conmigo? Pones tus manitos así y dun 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 dun. ¡El tiburón! Si quieres también puedes mostrar tus dientes así. ¡Buah! ¡Buah! ¡El tiburón! El tiburón es un animal muy grande, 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 grande. Oh, ¿qué estoy viendo por aquí? Es una hermosa tortuga marina. La tortuga nada, muy lento, lento, lento. La tortuga nada súper lento, lento, lento. La tortuga nada súper tranquilita y se mueve muy despacito. Y tiene un caparazón súper fuerte. ¿Puedes tocar tu espalda? En la espalda tienen el caparazón. La tortuga de mar. ¡Wow! Mira qué hermosa tortuga de mar. ¡Wow! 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 Miren qué hay allí. Es una linda estrellita. Pero esta estrellita vive en el fondo del mar. Es la estrellita de mar. La estrella de mar. Dani, ¿puedes hacer como una estrella de mar? Claro que sí, para hacer una estrella de mar, abrimos nuestros bracitos así. Y somos la estrellita del mar. La estrella de mar. ¡Qué hermosa!, ¿verdad? Estrella de mar. ¿Qué será lo que viene ahí con esas pinzas? ¿Qué es? Es un cangrejo. Es un cangrejo. Clic, clic, clic con sus pinzas. Vamos a hacer pinzas con las manos. Clic, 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 clic. Y camina de un lado. Camina de lado. Claro que sí. Camina de lado. ¿Qué tal si caminamos de lado como el cangrejo? Caminamos de lado. El cangrejo. Un cangrejo. ¿Puedes hacer tus manitas así y caminar de lado como yo? El cangrejo. Adiós. El cangrejo, por lo general, es de color naranja. Naranja. El cangrejo es naranja. ¡Oh, pero mira quién llegó saltando así! ¡Wow! ¿Quién es? Es el delfín. El delfín hace ¡ii! ¡ii! ¿Qué tal si hacemos juntos como el delfín? ¡ii! ¡ii! El delfín salta en el agua. ¡Wow! ¡Qué lindo es el delfín! Me parece tan hermoso. Mira cómo salta. Los delfines por lo general son de color gris. Amigos, ahora ¿qué tal si vamos a jugar? ¿En dónde estará escondida la tortuga? ¿En las algas? ¿En la arena? ¿O en la roca? ¿Dónde estará escondida la tortuga? ¿Me ayudas a encontrar la tortuga? ¿Será que la tortuga está escondida en las algas? ¿En la arena? ¿O en la roca? ¡Wow! ¡Sí! ¡Mírala! Estaba escondida en la roca. ¡Oh, pero qué gran viaje hicimos el día de hoy en el mar! Conocimos muchos animales marinos como el pez, el pulpo, el caballito del mar, el tiburón, la tortuga que nada muy lento, lento, la estrellita de mar y el cangrejo. ¡Mu!
Mira quién vino conmigo el día de hoy. ¡Ja! ¡Una vaca! ¡Qué grande es esta vaca! La vaca es blanca con negro. También podemos encontrar algunas vacas con manchas de otros colores. Vaca, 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 vaca. Las vacas comen mucho, pero mucho pasto. Son muy tragonas. Ñam, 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 ñam. ¡Ay, mis huevos! Las vacas son tan tranquilas. Mu, mu, mu. ¿Puedes mover la cabeza como una vaca mientras dices mu? Mu, mu. Mira, aquí viene un animal muy pequeñito. Es redondito y de color amarillo. ¿Sabes qué es? Sí, es un pollito de color amarillo. Amarillo. Sí, es mi pollito amarillo. Ay, pero qué lindo es mi pollito de color amarillo. Le encanta caminar y siempre dice pío, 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 pío. Repite conmigo. Pío, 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 pío. Bien, hagámoslo juntos. Pío, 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 pío. Pío, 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 pío. Mira, Dani, este es mi cerdito rosado. Siempre está buscando lodo para saltar y hace oink, oink, oink cuando está muy feliz. Repite conmigo. Oink, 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 oink. Otra vez. Oink, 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 oink. ¡Wow! Miren quién viene saltando por ahí. Mira, Toti. Es una ovejita blanca. Es tan suave y tan lanudita. Suave como mi barba. Es la nudita, la nudita. Ella dice ve cuando quiere jugar. Ve cuando quiere jugar. Muy bien, hicieron todos los sonidos conmigo. Son unos grandes granjeros. Muy bien. Hoy aprendimos los sonidos de la granja. La vaca hace el pollito hace piu, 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 piu. El cerdito hace oink, oink, oink. Y la ovejita hace ve. Y ahora cantamos la canción de los animales de la granja. ¿Quieres cantar conmigo, abuelo Toti? Sí, quiero bailar contigo, Dani. Sí, Vamos sí. a bailar. Mueve los brazos como el pollito, muy suavecito, bien despacito. Y mientras mueves dilo pío, pío, pío. La, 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 la. Baila, salta sin parar. La, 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 la. Granja feliz sin descansar. Mueve la cola como la vaca, ella la agita cuando se estaca. Tú di con fuerza como hace ella. Mu, mu, mu. La, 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 la. Baila, salta sin parar. La, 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 la. Granja feliz sin descansar. Pisa los pies como el cerdito en el barro, hace ruidito, golpea el piso, hazlo sin fin y di bien fuerte, oin, oin. La, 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 la. Baila, salta sin parar. La, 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 la. Granja feliz sin descansar.
descansar.